Chaton, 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 you, oui, oui, you. On s'est déjà croisé nombriscard. Ah oui, alors, mais j'ai dû rêver de vous. Mais non, je ne ris pas, parce que j'ai l'air de rire. Allez, entre petits, je vais t'expliquer le forfait. Mademoiselle Rose, la tonkinoise qui fait tomber les officiers. Je suis le secret le mieux gardé de l'état-major, le seul qu'il souhaite vraiment garder. Le scandale de l'humanité. T'avouer. Allons, ne joue pas les mijaurés, choisis la couleur de ton fouet. Alors, je te laisse enlever tes chaussures, j'ai les ongles fragiles. Le master t'a dit quoi choisir? L'option opium butterfly ou bien la formule jeune, sauvageonne, affamée. Le master t'a-t-il parlé de l'option apéritif dramatique? Ah, c'est un spectacle de marionnettes érotiques accompagné d'une douzaine d'huîtres et d'un saké de cérémonie. As-tu été informé de la permission mousson? C'est un forfait 24 heures disponible uniquement les jours de pluie. Josie se joint à nous. Le massage traditionnel, les crevettes sautées au gingembre sont compris. John qui t'a parlé des scénarii Nouvelle Vague. Sacré John. Il y a plusieurs versions, effectivement. La Vierge hardie qui se mord les lèvres de ta garçonnière. Surprise bucolique dans la rizière enchantée. Ou bien rencontre impromptue dans la bibliothèque de l'ambassadeur de Saigo. Oh l'eau d'un homme rhubarbe. On se fait des petits cannibales. Oh l'eau d'un homme rhubarbe. Le chic se porte glabre. Oh l'eau d'un homme rhubarbe. On se fait des petits cannibales. Oh l'eau d'un homme rhubarbe. Que tu pensais. Je te prends, Bidas, et lentement je te casse, Bidas. Je fais voler en éclats des croyances les plus viriles, et juste pour le plaisir de la perversion, je te brûle mon odeur au fer rouge dans le crâne. Je grave mon visage dans tes pupilles éclatées pour que plus jamais, jamais tu ne trouves d'excuse à ta lâcheté. T'apprendra à t'engager dans un combat perdu d'avance. Ne crois pas expier en moi. N'espère pas te soulager. Tu ne sais pas encore, mais c'est le paradoxe de la putain. Elle te punira toujours à l'endroit de ton âme que tu auras vendue. C'est le paradoxe de la putain. Elles ne comprennent pas encore, mais ce sont mes sœurs que je venge à grands coups de rein.
c'est le paradoxe de la putain. Oh lord, un homme rhubarbe, vous êtes épicé cannibale. Oh lord, un homme rhubarbe, le shit se porte glabre. Oh lord. Les pieds bandés, le nez poudré. À 12 ans, les ongles en sang, l'âme en amande. À 13 ans, cheveux défaits, visage tressé. 14 ans, les mines de sel, nuit dans les selles. À 15 ans, les bras tatoués, pubis épilés. À 16 ans, son grand corps de faune en absence a tout emporté, sauf l'étincelle qu'il me fallait pour faire la belle. La scandaleuse gloire se dépose dans vos visages affamés, doux enfants de ma revanche. Au lieu d'un homme, je sais plus quoi, j'étais heureuse, je crois, en tout cas ça y ressemblait. L'alcool était sublime, la musique nous arrivait fraîche et fine, les dentelles enveloppaient nos corps parfaits. Au lieu d'un homme, je sais plus quoi, on retenait notre respiration en attendant que ça passe. On se mordait les joues, serrait les dents, croisait les doigts, en pensant à la victoire de Samothrace. Les nuits de pleine lune, on séquestrait quelques heures un homme tombé là par erreur, et on payait nous-mêmes le master pour le garder un peu plus, pour qu'il nous rappelle ce qu'on était censé simuler avec les autres. On s'aimait entre nous, on s'offrait les cadeaux de nos habitués, on faisait notre toilette ensemble en hurlant des comptines stupides. On se poursuivait dans les couloirs pour se marquer des noms d'oiseaux au rouge à lèvres sur les fesses. Des baisers pyrographes. Holo d'un homme rhubarbe. Le chic, ça faisait mal. Holo d'un homme rhubarbe. On se faisait des baisers pyrographes. Holo d'un homme rhubarbe. Ils ont pris plus cher que moi. Et ils ont brisé leur rêve de madone. Holo.